t-shirt Galaxy Print. Na cwbl chi angen yw t-shirt du neu liw tywyll, fabric paints, lliwiau glas, piws, llwyd a gwyn, brwsys sponge a darn o bapur. A na fe. Yn gyntaf, ydych chi'n rhoi papur i fewn o dan lle ydych chi'n mynd i beintio. Fel di'r paent ddim yn trwad. Wedyn, ydych chi'n cael y brush sponge a dechrau rhoi y paent ar yma. Cariwch ymlaen, dabio'r paent rywsyd ar y t-shirt i creu'r effaith cymylau. Mae'n bwysig defnyddio brwsh gwahanol ar gyfer bob lliw, fel bod y lliw ddim yn cymysgu gormod. Diolch ots pa lliw ydych chi'n rhoi gyntaf, sangos bod y gyd yn edrych fel cymylau. Pan i greu yr effaith ser, ni'n eisiau paent gwyn efo brwsh yma, a jyst mynd fel hynna a rhaid y top i gyd. Peidiwch â bod ofyn, ewch rhaid y t-shirt i gyd. Yna fo, t-shirt Galaxy Print. Rhowch o ar hanger i sychu. Yna fo, ffordd rhad o cael y ffasiwn diweddara.